Halò, a h-uile duine. Fàilte air ais gu Mod Ionadail Dhùn Èideann. Seo againn Liz, a bhuannaich trophy òir agus fonn òir airson seinn. Seo clip bhon fharpais. Brògan lom, cannan lom, brògan ann an sùla. Brògan lom, cannan lom, brògan ann an sùla. Brògan lom, cannan lom, brògan ann an sùla. Brògan anns an dàrna làmh 's brògan ann an sùla. Mar-sa chan i chridhe na leabhaidh 's na h-òrain, Gàil nam banach 's gràdh nan nighean, na leabhaidh 's na h-òrain, hèro hòro. Lia, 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 arsa Cailleach. Lia, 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 arsa Cailleach. Agus 's e buannaichear bonn òir agus an trophy, Elizabeth Bùdan! Come on. 'S math sin e. Ciamar a tha thu a' faireachdainn, Liz? Gu math moiteil, tha mi an dùil. Tapadh leat, agus 's e Elizabeth a th' orm, mas e do thoil e. Ò, tha mi duilich, Elizabeth, cumaist. Uill, 's urrainn dhomh seasamh mun cuairt agus a' bruidhinn mu dheidhinn dè cho math a rinn a h-uile duine. Ach tha fios agam gu bheil tàlant an adhbhar a bhuannaich mise. Càit a bheil mo trophy? Dè tha tachairt? Seo mo trophy! Càit a bheil e? Cò e? Dè a-nis? A-nis tha sinn a' dol gu phase a dhà. Donnie, dè nì sinn? Tha mi cho iomagaineach riutsa, ach tha plana agam airson seo a rèiteachadh. Stop! Stop! Well, well, well. Chan e dìreach òr a tha a' deàrrsadh, an e, Murchadh? Chan e, a Mhairead. Eh? Mhairead is Murchadh Àrchalach, tha sinn cho toilichte gun urrainn dhuinn tighinn. Bha sinn mun cuairt ma-thà. Am Mòd Iomadach seo, tha e air a reic an cofaidh as làidire san dùthaich. Duilich, cò thusa? Murchadh is Mairead Àrcalach, na rònaichean as fheàrr san t-saoghal. Bhruidhinn mi ris an criutha filmeadh mar-thà. Mar sin, tha a h-uile duine san t-seòmar seo fo amharas. Liz, nach e? Elizabeth. Duilich. So, Liz, bha tusa an sin nuair a chaidh do bhonn òir agus trophy a ghoid. A bheil cuimhne agad air dad sam bith? Chan eil, chaidh a h-uile càil dorcha, tha mi cho brònach, gu h-àraidh, chan eil mi a' smaointinn gun robh mi cho math ri sin. Bha mi dìreach cho toilichte a bhith a' buannachadh airson aon turas nam bheatha. Ah! Ghoid cuideigin mo sporan. Fad na h-ùine, 's e sibhse a bhios ann. Seadh, is ghoid sinn na duaisean gus am bi an fhìrinn a' tighinn a-mach. Bhuannaich Elizabeth na duaisean seo, ach dh'aithnich i nach robh an co-fharpais cothromach. Cha robh cothrom sam bith againn leis am bonn òir a bhuannachadh. Ghoid sibh mo sporan, thoir air ais e an-dràsta e. Cha robh cothrom againn air sgàth 's gur e Mamaidh Elizabeth a th' annad. Nach e, a Prudence Pheutan? Mamaidh, an robh thu cothromach? Bha mi dìreach a' coimhead air m' athair air do shon. Elizabeth, ma tha thu fhathast ag iarraidh, 's urrainn dhut na duaisean a chumail. Rinn thu glè mhath a' seasamh suas an sin. Na, tha mise toilichte gu leòr leis na caraidean agam.